Morning po sa Induga Boss. Sa demonstration na ini ipapahiling ko kung paano mag-upload sa Google Drive kan mga na-checka na nindong Endline MSCF or itong mga Endline Main School Consolidator file kan district nindo. Okay? Kapag halimbawa, igwa ka mong kapot na 23 schools sa district, then, itong 23 schools na ito, kinakaipuhan po ay error-free na sinda bago nindo i-upload sa Google Drive. Okay? So, bukod po duman sa mga schools na kaput nindo, school files na kaput na nindo, ang saro pa pong importanteng i-upload nindo sa Google Drive ay itong Final Endline District Consolidator file. Siring po kaini ang itsura ka itong District Consolidator file. So, i-open ta po yan. Okay? So, siring kayo ang itsura. So, igawa na po yan mga by the thousand na grand total. Kasi District Consolidated Report na po ini. So, nailing nito yan. 23 schools kami sa UAS North District. Kaya 23 schools man po dapat ang i-upload ko. Okay? Yan. Mag-open ko na po kamo nin sarong instance nin Google Chrome. Okay? So, itry ta muna po na mag-upload. Okay? Okay. So, ang ilalag po nindo sa address bar kan Google Chrome ay ang drive.google.com. Tapos, pag in-enter na po nindo yan, igwa na pong maluwas na siring kaini. Okay? Yan. So, ang login email po and ang password para makalaog ka mo sa Google Drive account na pag-a-uploadan nindo kan mga files ay pinag-provide ko na po or pinag-log ko na po sa GC. Okay? So, na-type ko na login email digde. I-click na nindo, susunod ang next. Okay? Hahagada na po kamuki password. So, once again, ang password hayaon po sa GC ta. Di po nindo ipag-share sa iba. Okay? Sikretong malupit na po yon. Ayan. Kapag na-enter na po tabi nindo ang password, i-click na nindo ang next. Okay? Okay. Kapag nagibo na po nindo ito, siring po kayo ang mabungad. Okay? So, siya nga po pala, kinakaipuhan po sa desktop PC or sa laptop kung magibo ka initangani pong mas madali. Okay? So, pag open nindo, siring kayo ni ang interface na mahiling nindo. Digdi sa bandang left, igo ka mo mahiling na My Drive. I-click po nindo ining garo button baga pointing right. Okay? So, i-click po nindo yan. Okay? Tapos, may mahiling ka mo dyan na folder. So, ang mga yaon digdi po ay mga folders. Okay? Ang folder na yon ay pangaran Endline SY 2022-2023. Once again, i-click po nindo ang triangle next digdi sa nakasabay kay ining folder icons. Pag i-click po nindo yan, mahiling ka mo gabos ang mga names kan gabos na district sa SDO Albay. Okay? From Bakakay East, alphabetical arrange na po yan hanggang sa Tiwi. Okay? Ang bawat folder na po yan, igwa na naman po yan, laog, nasaro pang folder. Ano ang itsura ka ito? So, for example, sa Bakakay East, kapag clinic ko yan, igwang folder na ang pangaran ay per school data and then igwang number dyan. Ang number po na ini corresponds to the number of schools kan district na yan. Okay? So, ibig sabihin po, kapag halimbawa 12 ang nakalag digdi, kaipuhan 12 files man ang yaon digdi. Kasi yun yung number of schools kan district na ini. Okay? So, sa demonstration ta, ngunyan, i-demonstrate ko ang para sa UAS North. Okay? Sa district. Okay? Kapag clinic ko again, ining triangle na yan, may mahiling akong per school data folder. I-click ko na siya ngunyan. Okay? Magiging siring na kayo ng itsura dyan, ha? UAS North per school data 23. Big sabihon, 23 schools ang igwa ko. So, ngunyan. Ano na ngunyan ang i-upload ko digdi? Paano ko yun gigibuhon? So,
para ma-upload po ang mga files na yon, kaipuhan, i-open na nindo ang folder kung saan nakalaag ang mga files nindo. Okay, once again, ang bawat file na ini ay error-free na. Di po kamo mag-upload may error pa. Okay? So, pasa dito lang nindo iyan na window. Okay, siring kayo ng itsura kaya na 23, and then, ang yaon digdi, ma-control A kamo, tanganing mapili nindo so gabos na 23. Okay? Kung 23 schools man yan. So, kuya, ayan, 23 items selected na baga Ayan, kapag na-highlight na po nindo yan, or na-select all na nindo, ang instruction digdi kan Google Drive ay drop files here. Paano ka mo ma-drop? So, habang naka-hold ang left mouse button, naka-click and hold ang left mouse button, ida-drag po nindo. Nailing nindo yung icon na yan. Okay? Ida-drag nindo. Okay? Saro pa. Habang press and hold sa left mouse button, okay? Ida-drag nindo pasiring digdi. Yan. Drop files to upload them to ano ang pangarang kan folder? Per School Data 23. Kan UAS North District. Okay? So, i-drop ko na yan. Tsaka mo i-release ang left mouse button. Pag-release mo po ka ito, may mahiling ka mong uploading 23 items. Ma-upload na po yan kada saro. Ayan, nag-upload na po siya. Okay? Halatun po nindo na matapos mag-upload ang mga school files nindo. Kung 25 yan, 25 schools ko mo sa district, di syempre 25 schools man ang kay po ang maka-upload. Okay? So, ang speed po kan pag-upload kain ay depende sa speed man kan sa indong internet connection. Okay? Ayan, alaton ta lang po sindang mag-upload. Okay? Para mahiling nindo ang itsura kung paano na siya kapag natapos na. Okay? 15 items, 14 items pa ang i-upload niya. So, magtagahalat lang po. Okay? Sige. Halaton ta po yan. 12. 11. Okay? 10. 9. Okay? Okay, halatan ta po. Tagahalat lang, medyo mabagal ang sa kuyang internet connection. Okay. Kung may speed ang connection nindo, may speed man po yan mag-upload. Okay. Bagulbulon. Okay, 4 na lang daa. Matatapos na. Ayan, 3 na lang daa. Okay. Mahiling manindong naka-upload na kapag igwa ng check. Okay? Yan, saro na lang. Ayan. 23 uploads complete. Okay? Gabos na po yan. Igwang check from badbad hanggang tubgon. I-click na po nindo ining Xmark na yan. Close. Okay? Yaon na po siya. Gabos sa folder na ang pangaran ay Per School Data na nasa UAS North. Okay? O yan. Pag pinindot ko na ngunyan ining UAS North, okay, mahiling nindo, yaon sa folder ade. Kaipuhan po, digdi sa root folder na ini, okay, ang apunta ka ni root folder, UAS North, root folder, ini, subfolder kan UAS North folder, okay. So, digdi po sa root folder na ini, ang i-upload naman nindo digdi ay itong final district consolidator file nindo. So, na-generate nindong file. So, sa example ta digdi, iyo po ining file na ini. Okay? So, same thing. Paano mo siya digdi i-upload? Ida-drag and drop. Okay? Uploading. Ayan. 1 upload complete. Ano ang in-upload ko? So, district consolidator file. So, saan siya naka-upload? Sa UAS North folder. Sa root folder, kaiba kan Per School Data folder. So, ilingan po nindo. Siring ang laog kan Per School Data folder. So, mga schools lang dapat ang yaon.
Pero sa root folder, yaon dapat ang district consolidator file. So, final district consolidator file or report na generate nito. So, siring man sana po kaiyan, madalion man sana baga po ade. O kapag halimbawa ang district assignment mo ay Bakakay East, hindi ka man syempre sa Bakakay East ma-upload kan mga files mo. So, digdi sa per school data, 12 man dapat ang yaon dyan. Digdi naman sa root folder kan Bakakay East, so consolidator file. So, okay na po. Yan, na-demonstrate ko na sa Indo kung paano. So, since gabos kita may access digdi, ibig sabihin pati si Joey Diaz, igaw man siyang access digdi, mahihiling na po niya yan. Okay? Kapag nahiling niya yan, po pwede niya na yan lalo na ining file na ini, ha? Po pwede na ining i-download niya tangani. Siya naman ang ma-generate kan division consolidated report. Ang final division consolidated report. So, take note po, ha? Dahil po makaka-generate si Joey Diaz key final division, so division consolidated report kapag kulang pa ang 25 districts kan SDO Albay. Okay? Dahil siya po pwedeng mag-generate pa kasi kulang pa eh. So, same thing naman sa kunya nindo sa district nindo kapag may kulang pang school or kapag erroneous pa ang data kan sarong school, dahil pa man po kamo po pwedeng mag-generate kan district consolidated report. Okay? So, ano pa po ang dapat tandaan ta? Okay. Yun man sana po. Sangunyan ang nagigirom duman ko, no? So, ay saro pa po pala. So, na-mention ko duman sa meeting kasuhapon na kapag halimbawa, igwa ka mong correction. Okay, halimbawa, na-upload ko na ngayon pero may nag-message pa sa Indo na, ay, ang bad ES nga tabi, igwa pang correction sa siring. So, gigibuhon nindo ang rectify kan mga data na tig-provide sa Indo sa laptop nindo. Okay? Halimbawa, sa badbad, i-open nindo ang badbad file, duman ka mo magibukan corrections. Okay? Kapag okay na, i-save na nindo ang file, tapos, ma-generate po kamo. So, ulitin ta ha, kapag halimbawa, natapos na ang school na may correction, ma-generate naman po, kiraray kamo, key district consolidated report. Importante po yan ha. Day po nindo ipag-upload lang so na-checka nindo. Kinakaipuhan, mag-generate muna kamo. Okay? Kapag generate na kamo, po pwede na nindong i-upload sa school file na nakorekta nindo plus so district consolidated report. Okay, siring po yan pirmikahan magka-tandem yan. Kasi kapag iniro nindo ang sarong file, sarong school file, syempre magkakaigwan ng correction. So, dapat ma-update man itong district consolidator file nindo. Okay? So, siring man sana po tabi ka iyan. So, sana igo ka mong na-pick up digde sa pinag-demonstrate ko. Madalion man sana pong gibuhon. Sundan lang nindo ang video na ini. Thank you very much po sa pagdangog and good morning.